Azul fell-ak, Dda Muḥend Saɛid. Ssarameɣ lxir akk telliḍ. Ad k-iniɣ tanemmirt-ik ɣef leqdic i tqeddceḍ. Bɣiɣ kan ad d-greɣ yiwet n tiɣri i les supporters n la JSK, bien sûr, les vrais, iwakken ad ilin ɣer tama n la JSK, justement. Ur nettilit ara des spectateurs, tfehmeḍ, parce que llan les spectateurs, widen yettnadin kan ad nezhen, les bons résultats. Llan les vrais supporters, ad ilin d lklub-nsen, terbeḥ neɣ texṣer. Ad k-d-fkeɣ kan yiwen umedya, yiwen n l'exemple. Mi ara twaliḍ Real Madrid, d acu d les résultats i texdem avec un grand comme Zidane, mais les supporters qqimen, nnan-as, nerǧu quand même, on a confiance en notre entraîneur neɣ notre président. Mais d'un autre côté, tmuqleḍ les spectateurs, widen yettnezzihen kan Real Madrid juste pour le plaisir. Dès que ad yili un mauvais résultat, ad regmen, c'est-à-dire ur tteddun ara d le club. Le FC Barcelone da kif kif. Donc, nekkni awi-d ukan ad nili akk ɣer tama n la JSK, meẓẓi meqqar, heddreɣ toujours s yisem-iw d Meẓyan Aqbayli, s yisem n widen akk iḥemmlen la JSK seg wul, am akken iqqar Wayt Mengellat deg wawal-is, ad t-idker Rebbi s lxir. Terbeḥ neɣ texṣer, gma-tneɣ ilaq ad nili ɣer tama-s, ɣas terbeḥ neɣ texṣer, mačči mi terbeḥ telha, mi texṣer diri-tt. Ad k-iniɣ tanemmirt-ik, Dda Muḥend Saɛid, afud igerrzen i leqdic-inek. Ur ilaq ara ad nesmeḥsis i les parasites-nni yettnadin kan ɣef les intérêts, yettnadin kan, isem-is, en vrai ur ḥemmlen ara la JSK. Et voilà, qqim di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt.